Wilan kolongka nai tongnai khapangni takotai buku chungno nor nugi makana lai thangjak election vote ni salo Tripura tha 24 ta talangkha 24 ta seat bai tini disewa hapang khamani belai khano wana laijak ba belai khano baba sadiki hingke wana laimani marang laika tamuni bagai hingke wan sarok belai khano wana jaglai khe buba karono tini Tripura tha songno hingke baba sadiki hingke Tripura sarok je bubagarni saputarok belai khano hohon dodong laimani tabuk khano bagarom ba salai mo salaimani payakho tabuk khano tong thoglaimani payakho hingke te khaksa dige hingke je BJP khaini rok hingke nok sobaijak bujakmani ba sigri sokoro khaijakmani thakmung thaigyako tabuk sukjora tei omo hai party mung kotorok party tongmani nugui tongo norok mambileni bisingtei khapangni takutai bu khupchang hingke ang tino okokno sanani hingke omo haiya norok engasini nugui makana thumbnail ba title no norok bujiwi makana ang sanni tei kok sana nai tong 2028 next CM ongnani thangui tongo tabuk je Tripura hasteo hingke tamong nai tabu BJP versus BJP no kok banglaimani nugjagui tongo walainaimani nugjagui tongo tabuk sini Professor Manik Saha sin CM bo tamo sai tong je Tripura sani bagai Roman script no 100 bosor ya 200 bosor pano rugui maya Tripura sani dima no kasui tongo reya hini sawi tongo ni norok nugui tongo hingke tamongka Tripura sarok bini akong no khanawai bono kebo phano hanjang nai kerikha kebo phano bono vote nai kerikha haini bagai abo hai susi jono nugui bongni wansa bodolong no je tabuk je bortomano CM tongnai CM Manik Saha bono nori biplop devno agini CM no taisat Tripura CM khlainani borongni borok pokti sai tongnai marok nor nugui tongna mar khano khapangni takotai bukhuk tong hingke tabu babaise digi hingke bwskangni 28 jasa kapano Tripura sa CM ongnani hangui tongo hanai rok kok khusai tonglaimani nugui tongo abo siur tangai hingke tabung haike thangjaka tongkha hingke Tripura sani CM ongui hangui mano againstly 105 ongui mano oma haikano thangjaka tongui tong hamse tomung no sini buba karono CM tari mano जों abono tabuk जों ekha tongna nangnai thangsaka tongna nangnai tabuk bubagara thanai 10 tariko vote ni dino 24 ta seat nawui bo kuplai khalaika belai khano Tripura hasteo lai buma swijagi thanga wan ama misi changi thanga obo je Tripura hasteo tini bubagara oma haike tini phunugui maka Tripura sarona ekhai phunuka obo belai khano Tripura hasteo lai buma swijagnai kok khapangni takotai bukhuk tong hingke tabu doro nugui tongna je sini CM Manik Saha botamo sawi tong Tripura sani demand Tripura sani dabi rongno riya je Roman script hai rongno riya tai joto kisu demand rongno riya ni sawi tongmani nor nugui tongna haini bagai no tabuk Tripura sarok bo siwi thangka je bobai ama hai borok rongno sawi mangka je botis riya hingke sing bobai tongui tamo khainai rajniti to thingno khaio rajniti khaibono to nini permanent demand to mana nangnai bile nung o dabi rongno khaimasa riya hingga ba Tripura sarok hini le bahike tongsinai iyo ba haini ongka hingke norok babai sadiki khanai makana je Tripura ma thosongni slogan mani je rang rokha nosnadi himani okong no nangui thaikya obo soro je Tripura sa BJP khaini baksa rang nawui yeba vote ko sabona re andoro sa singna oro baikha oba hai ingui thanga tabuk Tripura sano je BJP hoite je kono rang ruwi phano tai vote rimaya vote no nung rang bai pai malia tangai hingke bubagara je babe khe slogan dekha je bubagara phai je babe Tripura sarokni bokhrogo je babe khe habri rekha bokhrogo je bini o thangchani kok abo tai rang bai phono tai pai nyai manani sambablia belai khano wana mi sinsa kok habani dakotai bukhuk rok ang tai bisi kok sagalakha tangkhe bwskangi 28 bubagara no chief minister masanani ekdum chances tongo tongno mo haikano ekha tonglai khangke kebo walayawi kebo hingchang layawi tonglai khangke no 28 jasa kapano Tripura sano chief minister masanai ba CM masanai ang asuk sawi no habani dakotai bukhuk song norna ang koijau asuk sawi no video nang mathak jau
Tangi hingke an kok samok tay to honor nakadi ang nor ni takuk juel de boroma hambai